Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini, saya akan menerjemahkan kisah kaum Tsamud dan Nabi Soleh. Video ini saya buat untuk memenuhi tugas terjemah Fauriyah 2. سيدنا صالح عليه السلام وقوم ثمود. أرسل الله تعالى نبيه صالحا إلى ثمود، وهم قبيلة مشهورة سميت باسم جدهم ثمود أخي جديس، وهم ابن عاثر بن إرم ابن سام بن نوح، وهم من العرب الذين كانوا يسكنون الحجر الذي هو بين الحجاز والأردن. وقد مر به رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ذاهب إلى تبوك بمن معه من المسلمين، وما زالت آثارهم باقية هناك وتعرف باسم مدائن صالح. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengirim seorang nabi yang saleh kepada Tsamud. Mereka adalah suku yang terkenal yang diberi nama oleh kakek mereka, yakni Tsamud, saudara laki-laki Jadis. Mereka adalah anak dari Asar bin Iram, Sam bin Nuh, dan mereka adalah termasuk orang-orang Arab yang dulu tinggal di Hijr, yang berada di antara Hijaz dan Yordania. Suatu ketika, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berjalan bersama Nabi Saleh menuju Tabuk untuk membersamai kaum muslimin hingga jejak mereka pun masih tertinggal di sana, yang terkenal dengan sebutan Madainus Soleh. أسكن الله تعالى قبيلة ثمود أرضا بين الحجاز وتبوك، وأسبغ عليهم من نعمه الكثيرة كما أسبغ على قبيلة عاد من قبلهم، ولكنهم لم يكونوا أحسن حالا من أسلافهم، ولم يتعظوا بما حل بعاد، ولم يشكروا الله تعالى بعبادته واتباع نبيه وتصديقه، بل أشركوا به وعبدوا الأصنام من دون الله، وانفتنوا بالنعم وسعة العيش الذي كانوا فيه. Allah Subhanahu wa Ta'ala membiarkan kaum Tsamud tinggal di sebuah tanah yang berada di antara Hijaz dan Tabuk. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala juga menganugerahkan kepada mereka nikmat yang banyak, sebagaimana Allah anugerahkan kepada kaum Ad sebelum mereka. Akan tetapi, mereka bahkan lebih buruk daripada para pendahulu mereka, yakni kaum Ad. Bahkan mereka tidak memperhatikan apa yang akan terjadi setelah itu. Mereka tidak mau bersyukur kepada Allah, tidak mau menyembah Allah, tidak mau mengikuti Nabi Allah, dan tidak mau mempercayainya. Mereka bahkan menyekutukan Allah, sehingga mereka menyembah selain Allah, yaitu menyembah berhala. Mereka seakan tertipu oleh banyaknya nikmat yang mereka dapatkan, serta kesenangan hidup yang mereka rasakan. بعث الله تبارك وتعالى نبيه صالحا، وكان من أشرفهم نسبا وأصفاهم عقلا وأوسعهم حلما، فدعاهم إلى عبادة الله وحده لا شريك له، وحضهم على توحيده وعبادته، وبين لهم أن الأوثان والأصنام لا تملك لهم ضرا ولا نفعا، ولا تغني عنهم من الله تعالى شيئا. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد، وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، وتنحتون من الجبال بيوتا، فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengirim seorang nabi yang soleh, yaitu Nabi Soleh alaihi salam, yang berasal dari keluarga terhormat dan terkenal sebagai ahli tafsir mimpi. Lalu Nabi Saleh alaihi salam menyeru kepada kaumnya, yakni kaum Tsamud, untuk beribadah kepada Allah yang Maha Esa dan menyeru kepada mereka. Motivasi kepada mereka agar mereka mau mengesahkan Allah dan menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena di antara mereka terdapat berhala yang membuat mereka rugi, tidak berguna,
serta tidak bermanfaat di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 74, yang artinya, ketika Dia menjadikan kamu khalifah-khalifah setelah kaum 'Ad dan menempatkan kamu di bumi, di tempat yang datar kamu bangun istana-istana, demi bukit-bukit kamu pahat menjadi rumah-rumah. Maka ingatlah nikmat-nikmat Allah dan janganlah kamu membuat kerusakan di bumi. أي أن الله تبارك وتعالى جعلكم من بعد عاد لتعتبروا بما كان من أمرهم وكيف أهلكهم الله بكفرهم فتعملوا بخلاف عملهم وتشكروا الله بعبادته وحده وترك عبادة الأصنام وتصدقوا نبيه. وقد أباح الله لكم هذه الأرض تبنون في سهولها القصور وتنحتون من الجبال بيوتا حاذقين في صنعتها وإتقانها وإحكامها. Artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan kamu setelah kaum 'Ad agar kamu dapat mengambil pelajaran yang lainnya. Dan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan kaum 'Ad atas kekufuran mereka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka janganlah kamu kerjakan apa yang dikerjakan oleh kaum 'Ad sebelum kamu, dan bersyukurlah kepada Allah. Beribadahlah kepada Allah yang Maha Esa. Lalu kamu tinggalkan penyembahan berhala, dan kemudian kamu mempercayai Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengizinkan kamu atas bumi ini untuk kamu bangun istana-istana di datarannya, dan kamu dirikan rumah-rumah yang indah dalam membuatnya sempurna. فبين سيدنا صالح لقومه أن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقهم وجعلهم عمار هذه الأرض بعد قوم عاد وجعل لهم في الأرض الزروع والثمار فهو الخالق والإله الرازق الذي يستحق العبادة وحده وأمرهم أن يقلعوا من كفرهم وعبادة الأصنام ويعبدوا الله وحده. Di antara Sayyidina Saleh dan kaumnya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan dan menjadikan mereka pemimpin di bumi setelah kaum 'Ad, dan menjadikan bumi untuk tempat mereka bercocok tanam. Dialah Allah Sang Maha Pencipta, Maha Pemberi rezeki yang layak disembah, serta memerintahkan kepada mereka untuk tidak kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tidak menyembah berhala, melainkan hanya menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Esa. Wa ila Thamud akhahum Salihah qala ya qaumi i'budullah ma lakum min ilahin ghayruh huwa ansha'akum minal ard wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi Inna Rabbi qaribun mujib. بعد دعوة صالح عليه السلام لقومه كان جوابهم Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Hud ayat 61. Dan kepada kaum Samud kami utus saudara mereka Soleh. Dia berkata, wahai kaumku, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan baginya selain Dia. Dia telah menciptakan kamu dari tanah dan menjadikanmu pemakmurnya. Karena itu, mohonlah ampunan kepadanya. Kemudian, bertaubatlah kepadanya. Sesungguhnya Tuhanku sangat dekat rahmatnya dan memperkenankan doa hamba-hambanya. Setelah Nabi Soleh alaihi salam menyeru kepada kaumnya, lalu mereka kaum Samud menjawab, قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. وعندما سمع سيدنا صالح عليه السلام ما أجابه به قومه من تكبر عن اتباع الحق ومن إصرار على كفرهم قال لهم wahai Soleh, sungguh sebelum ini engkau berada di tengah-tengah kami, merupakan orang yang diharapkan. Mengapa engkau melarang kami menyembah apa yang disembah oleh nenek moyang kami? Sungguh
kami berada dalam keraguan dan kegelisahan atas apa yang engkau serukan kepada kami. Quran Surah Hud ayat 62. Dan ketika Nabi Soleh alaihi salam mendengar jawaban kaumnya tersebut, yang membenarkan serta membanggakan atas kekufuran mereka, maka Nabi Soleh alaihi salam menjawab, قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. وهذا لطف منه عليه السلام لقومه في العبارة، ولين جانب، وأسلوب حسن في الدعوة لهم إلى الخير والإيمان. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran Surah Hud ayat 63. Dia Soleh berkata, "Wahai kaumku, terangkanlah kepadaku jika aku mempunyai bukti yang nyata dari Tuhanku dan diberikannya aku rahmat kenabian darinya. Maka siapa yang akan menolongku dari azab Allah jika aku mendurhakainya? Maka engkau hanya akan menambah kerugian kepadaku." Demikian kebaikan Nabi Soleh alaihi salam terhadap kaumnya, yang menyeru mereka dengan sikap yang baik dan lemah lembut, demi mengajak mereka kepada kebaikan dan keimanan. وأخبرهم عليه السلام أنه سيبقى على دعوته لهم إلى الإيمان والإسلام وعبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام حتى يحكم الله تعالى بينه وبينهم، لكنهم قابلوه بالإيذاء. ومما آذت به ثمود صالحا عليه السلام حين دعاهم للإيمان به وبما جاء به أنهم اتهموه بأنه مسحور. Lalu Nabi Soleh alaihi salam memberitahukan kepada kaumnya, yakni kaum Samud, bahwa Nabi Soleh alaihi salam akan selalu menyeru kepada mereka tentang iman, Islam, dan beribadah kepada Allah yang Maha Esa, dan menyuruh mereka untuk meninggalkan penyembahan berhala. Akan tetapi mereka kaum Samud menyambut kedatangan Nabi alaihi salam dengan penuh kebencian, kekerasan, dan berperilaku tidak baik terhadap kedatangan Nabi Soleh alaihi salam. Dan demikianlah perilaku kaum Samud terhadap Nabi Soleh alaihi salam ketika Nabi alaihi salam menyeru mereka kepada iman dan apa yang telah Allah datangkan kepada Nabi Soleh alaihi salam. Bahkan mereka kaum Samud menganggap Nabi Soleh alaihi salam sebagai seorang penyihir. قالوا إنما أنت من المسحرين. استمر سيدنا صالح عليه السلام يدعو قومه إلى الإيمان، واستمر قومه على عنادهم وتكبرهم. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran Surah Syu'ara ayat 153. Mereka berkata, "Engkau hanyalah termasuk orang yang kena sihir." Lalu Nabi Soleh alaihi salam melanjutkan dakwahnya, melanjutkan seruannya terhadap kaumnya, akan mengajaknya beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi kaumnya masih saja teguh pada pendiriannya, yang tidak mau mengikuti ajaran Nabi Soleh alaihi salam. ولما وجدوا منه استمساكا برأيه وإصرارا على دعوته إياهم إلى عبادة الله وحده وترك عبادة الأصنام، خاف المستكبرون من قومه أن يكثر أتباعه وأن ينصرفوا عنهم إليه، وفي ذلك ذهاب لسلطانهم وتفتيت لقوتهم، فأرادوا أن يظهروا للناس أنه عاجز غير صادق في دعواه، وهذا من خبث نفوسهم وظلام قلوبهم عن اتباع الحق، فطلبوا منه معجزة تكون دليلا على صدقه، وقالوا له: إن أخرجت لنا من هذه الصخرة ناقة ومعها ابنها آمنا بك وصدقناك. Dan ketika mereka kaum Samud hendak berpegang teguh terhadap pendapat mereka yang tidak mau mengikuti seruan Nabi Soleh alaihi salam yang mengajak mereka untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan meninggalkan penyembahan berhala, maka mereka orang-orang yang sombong
merasa ketakutan bahwa para pengikut mereka banyak yang akan berpaling dari mereka. Lalu dengan demikian, mereka bergegas pergi ke raja mereka dan ingin menampakkan kepada orang-orang bahwa mereka tidak berdaya serta tidak percaya terhadap seruan Nabi Soleh alaihi salam tersebut. Dan hal tersebut disebabkan karena kejahatan jiwa serta kezaliman hati mereka tentang mengikuti kebenaran. Lalu mereka meminta mukjizat untuk dijadikan bukti atas kebenaran tersebut. Mereka kaum Samud berkata kepada Nabi Soleh alaihi salam, "Jika kamu dapat mengeluarkan unta beserta anaknya dari batu ini, maka kami akan percaya kepadamu." Demikianlah kata kaum Samud kepada Nabi Soleh alaihi salam. فأخذ سيدنا صالح عليه السلام عليهم عهودهم ومواثيقهم على ذلك، وقام وصلى لله تبارك وتعالى، ثم دعا ربه عز وجل أن يعينه ويجيبه إلى ما طلب قومه، فاستجاب الله دعوته، فأخرج لهم سيدنا صالح عليه السلام بقدرة الله ناقة ومعها ولدها من الصخرة الصماء التي أشاروا إليها. فقد أمر الله تعالى هذه الصخرة أن تنفطر عن ناقة عظيمة طويلة فيها الصفات التي طلبوها ومعها ابنها. فلما رأى قومه هذا الأمر الخارق للعادة الذي فيه الدليل القاطع والبرهان الساطع على صدق سيدنا صالح عليه السلام، Lalu Nabi Soleh alaihi salam menyetujui perjanjian dan meyakinkan mereka. Dan Nabi Soleh pun langsung beribadah menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta kepada Allah untuk menolongnya, membantu menjawab pertanyaan kaumnya tersebut. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala pun mengabulkan permintaan Nabi Soleh alaihi salam dan memerintahkan batu tersebut untuk mengeluarkan unta bersama anaknya sesuai yang kaumnya cari. Dan seketika itu pula kaum Samud menyaksikan hal yang luar biasa, yang menjadi bukti yang pasti, bukti yang jelas atas kebenaran yang telah dibawakan oleh Nabi Soleh alaihi salam. وعندما أخرج لهم سيدنا صالح عليه السلام هذه الناقة أمرهم أن يتركوها تأكل في أرض الله، وحذرهم أن يتعرضوا لها بالقتل أو الأذى، وأخبرهم أنهم إن تعرضوا لها بالسوء يأخذهم عذاب وهلاك عظيم. Lalu ketika itu pula Nabi Soleh alaihi salam membawakan unta tersebut kepada mereka kaum Samud dan memerintahkan kepada mereka untuk membiarkan unta tersebut makan di bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Lalu ketika itu pula Nabi Soleh alaihi salam mengingatkan kepada mereka akan kematian serta memberitahukan kepada mereka jika mereka berpaling kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mereka akan mendapatkan siksaan yang luar biasa. قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran surah Syu'ara ayat 153 sampai 156. Mereka berkata, "Engkau hanyalah termasuk orang yang kena sihir. Engkau hanyalah manusia seperti kami. Maka datangkanlah sesuatu mukjizat jika engkau memang termasuk orang yang benar." Dia Soleh alaihi salam menjawab, "Ini seekor unta betina yang berhak mendapatkan minum, dan kamu juga berhak mendapatkan minum pada hari yang ditentukan. Dan janganlah kamu menyentuhnya dengan sesuatu kejahatan. Nanti kamu akan ditimpa azab pada hari yang dahsyat." مكثت ناقة صالح عليه السلام في قبيلة ثمود زمانا تأكل من الأرض وترد الماء للشرب يوما وتمتنع منه يوما. ورأى المستكبرون من قومه في هذه الناقة خطرا جسيما عليهم، فاتفقوا على أن يعقروها
أن يذبحوها ليستريحوا منها. Unta Nabi Saleh alaihi salam tinggal di sebuah suku, yaitu suku Samud, dalam waktu yang cukup lama. Unta tersebut makan di bumi Allah dan mengembalikan air untuk diminum pada hari yang telah ditentukan. Lalu kaumnya Nabi Soleh alaihi salam, yaitu kaum Samud yang sombong, melihat unta tersebut sebagai bahaya besar bagi mereka. Maka dengan demikian, mereka pun sepakat untuk menjatuhkan unta tersebut agar mereka, kaum Samud, terhindar dari bahaya unta tersebut. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. فانطلق هؤلاء الرجال الخبثاء يرصدون الناقة، فلما صدرت من وردها رماها أحدهم بسهم وأسرع أشقاهم فشد عليها بسيفه وكشف عن عرقوبها فخرت ساقطة إلى الأرض ميتة بعد أن طعنها في لبتها فنحرها. وأما ابنها فصعد جبلا منيعا ثم دخل صخرة وغاب فيها. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran surah An-Naml ayat 48. Dan di kota itu ada 9 orang laki-laki yang berbuat kerusakan di bumi. Mereka tidak melakukan perbaikan. Kemudian pergilah orang-orang itu untuk melihat unta tersebut. Lalu mereka melemparkan panah kepada unta tersebut, dan sebagian dari mereka menariknya dengan pedang sehingga melukai kakinya. Kemudian salah seorang dari mereka mati hingga terjatuh ke tanah. Setelah mereka menikamnya dan membantainya. Adapun anak dari unta tersebut berlari hingga ke gunung yang tak tertembus, dan anak unta tersebut masuki sebuah batu dan dia menghilang di dalam batu tersebut. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Quran surah Asy-Syam ayat 11 sampai dengan 15. Kaum Samud telah mendustakan Rasulnya karena mereka melampaui batas. Ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka, lalu Rasul Allah Saleh berkata kepada mereka, biarkanlah unta betina dari Allah ini dengan meminumnya. Namun mereka mendustakannya dan menyembelihnya. Karena itu Tuhan membinasakan mereka karena dosanya, lalu diratakannya dengan tanah. Dan dia tidak takut terhadap akibatnya. بعد أن عقر قوم صالح عليه السلام الناقة التي حذرهم نبيهم من التعرض لها واستمروا على عنادهم وتكبرهم وعبادة الأصنام، قال لهم صالح عليه السلام لقد حذرتكم من أن تمسوها بأذى وها أنتم اقترفتم الإثم فتمتعوا في داركم 3 أيام يأتيكم بعدها العذاب ويحل عليكم العقاب ذلك وعد غير مكذوب. Demikian kaum Nabi Soleh alaihi salam yang telah menyalahgunakan unta tersebut, yang mana Nabi Soleh alaihi salam telah memperingatkan kepada mereka agar mereka tidak berbuat sombong serta tidak menyembah berhala. Lalu Nabi Soleh alaihi salam berkata kepada kaumnya, aku telah peringatkan kepada kalian agar kalian tidak menyentuh unta tersebut karena berbahaya. Akan tetapi kalian telah melakukan kesalahan dan rasakanlah akibat dari perbuatan kalian. Maka berdiamlah kalian dalam rumah kalian selama 3 hari. Dan itu Allah murka kepada kalian dan mendatangkan azab kepada kalian.